E tabata hopi leuk pasobra diferente hende tabata traha huntu ku hendenan ku nan a no haña e chèns promé ku e siman aki pa bin huntu i traha huntu. Esaki ta un eksperensia nobo, mi ta pensa, i nos a haña e feedback kaba e nochi aki pa e tabata un bon eksperensia pa e hendenan, e partisipantenan. E promé paso di un trayekto ku training, ku diferente aktividatnan pa prensa i tambe pa e públiko, pa siña un tiki mas kiko ta e trabou di periodismo, kiko ta e importansia di periodismo i kiko ta e challengenan di periodistanan. Pasobra e no ta fásil pa hasi e trabou na islanan aki. I mi ta pensa esaki ta un bon chèns pa e públiko tambe pa siña un tiki mas i duna un tiki mas di apresiá e trabou di periodistanan tambe. E paso ta nos tin un tiki un toetje fin di aña ku Jeroen Paul ta bin for di Kòrsou na Boneiru pa e training di entrevista téknika. So nos ta bin huntu otro bia e manera un reunion un tiki i nos ta bai haña e training di interview téknika di Jeroen Paul.